180 paz, ti ena inpe blank ladan, ok, sa finn signe. Alor, le pendrive inn remet sou sele e bann ofisie IT unit inn osi fer enn kopi lor enn CD ki zot pe garde, ki zot pou met dan dosie de lanket. Alor, apre sa lexersis ki'nn deroule zordi la, le IT unit pou avoy so rapor o CCID. Ek apartir de la, CCID inn inform nou zordi ki zot pou examinn sa dokiman la, e ki, si bezwin, zot pou apel nou pou ena interpretasion, si bezwin, de sa dokiman la. E lerla, CCID pou osi inform nou kel e laswit ki zot kont done a sa lanket la, ok? E pou nou, bon, nou, nou fer tou nou devwar, ok, ke lanket demar, ok? E zordi mo ti asiste par Met Prisca Periaman, ok, ki asistan avek Stephen, ki zordi pa disponib pou vinn dan lakour. E donk, pou nou, ena trwa, kat kiksoz inportan aster. Lapremier, nou pe reklame ki lapolis e le CCID fer enn reket ofisiel o tribinal, o District Court de Moka, o tribinal ki pe conduct lanket zidisier lor lafer Kaya Soopramanien Kistnen. Parski, kifer li inportan, nou ena on record ki an fevriye sa lane la, le biro di DPP inn soumet enn kopi de lorizinal de sa Kistnen Papers la a lakour, e lakour ena li kouma enn dokiman ki dan so report ofisiel. Alor, lapremier de soz, se pou etablir lotantisite de kopi ki nou'nn soumet o CCID. Lapremier de soz, se pou ekrir a lakour, se pou fer enn demann a lakour pou toutomwin examinn le dokiman ki DPP, lasistan DPP, finn depoze an fevriye sa lane. Sa se lapremier soz. Setadir bann dimoun ki finn dir zot ko-oter de sa dokiman la. E dezieman, bann dimoun ki finn issue bann resi ki lor zournal finn vinn dir ki zot efektivman finn issue bann resi. E trwazieman, li inportan ki aster la, dan kour sa lanket la, tou bann dimoun ki nou'nn site dan nou depozision, se tou bann manm lapres, bann dimoun piblik lor sa size la, ki lapolis interoz zot, me donn zot proteksion neseser. Fode zame nou bliye ki ena enn lien, hein, avek enn lanket zidisier lor enn lamor ki pe deroule dan lakour distrik Moka. E lot kiksoz tre, tre inportan, aster la, ok, ki nou, nou fini konplet, kouma dir, nou lanket, apar sa, enn interpretasion, si neseser, kot nou pou konvoke, li neseser ki bann kandida eli de la sirkonskripsion nimero 8 ki konserne par lafer, ki lapolis interoz zot, ki zot donn zot version de fe, e dir eski zot mintenir apre sa bann, zot returns ki zot inn soumet a komision elektoral e ki zire divan mazistra, eski, a la limier de sa bann dokiman la, eski zot ena kiksoz pou dir, eski zot ena eklersisman, oubien zot pena eklersisman, whatever it is, me li devwar lapolis pou interoz le trwa kandida eli, ki n'est autre que le Premier ministre du pays, le vice-premier ministre, la vice-premier ministre du pays e enn former minister ki demisione aster. E nou apel o pep, a bann sitwayin dan Moris ki krwar dan lademokrasi, bann sitwayin ki kone avek ki kalite difikilte nou finn gagn le drwa de vot apartir de 1900, total, apartir de 1958, ki manier sa vot la li sakre, e ki manier nou bizin protez sa vot la. Sa vot la, se kiksoz lor lekel lademokrasi e le sistem elektoral morisien repoze. E dezane e dezane, nou trouv ki le vot pe koronpi. Le vot ena enn perversite ki pe deroule dan le sistem elektoral, kot larzan, larzan gro kapitalis, larzan pa kone ki mafia, larzan pa kone ki frod sorti, nou pa kone tousala, tousala enn ta larzan deverse dan prosesis elektoral. Nou apel a bann sitwayin pou soutenir eleksion si neseser. E nou, nou fer nou devwar, nou fer li avek respe pou sa drwa de vot la, avek sa respe la. E si dime ariv nou kiksoz, ninport kisannla dant nou, nou kone ki bann sitwayin pou soutenir nou e pou soutenir sa koz la, nou kont lor zot. Mersi boukou.